Omanyete inche nagoteire igoro y'omosacha oyo. Nakwerese naki omosacha oyo nere ogocha gogotagora, nere ogocha gokogera ogende embera mapema. Inche bono Eh? nkare tingoteba tinamotigire Eh? yaani bo yaani tintageti koigwa oyo nkamonyora na ai Nabo nkamonyora nkare ntagoitire, agogoita agogoita agende kwamonyora nabesike chikilabu, nkarenge kwamonyorera enyomba Bora nabesike. nere bono ogontebia ng'a otigire otigire lakini gaki tingotebia Eh? eri mma iga eri nari riomoerio kwanza buna namonyorete na nchama omosani one Eh? nchama egesagane Nyaboke tigana omosacha oyo. Inche mosacha oria naende gokonyora, Eh. gaki mma iga nyaboke obaba Nyaboke onyore. tigana omosacha oyo, Eh. mogoita are. Timbwati gasi yaye. Mogoita are bosa. Sina kasi ya omwanaume. Eh? Timbwati Naende gasi naki yaye. omosacha oyo nerira. Ritembi. Mokwara nere oboroire. Aye, Nyasae. Mokwara oboroire okwo. Nabo natiga namotigire. Okworo tiga abaibori bago bachandegete ba- bagokorera. Natigire. Omonto mma iga natigire. Nyaboke. Bono nkarenge ngotebia natigire omosacha oria. Ore sure Gokonyore kwamotigire? gokonyore gomanye inche bongo mbegete enda ime. Tiga egosori. Ti- Igo ore sure gwatigire? 100% sure. Nyaboke tokaregana 101% inche gaki mosacha oyo timotageti. I Nyaboke don't want. gwakwana amatuko amange alafu naende oirane oo. Nagosorora Nyaboke. Abasicha mbarenge bagotagete. Yaani nkore abasicha bagogwakera obange abasacha abaya. Obochio. Manya relationship eye ere toxic ngogoita ere. Kwani igoro toxic relationship naki ekore. Yaani natigire omosacha oria gaki nonya okomomera tinteti Manya komomera. buna yaani gaki lakini Nonya neba okomomera. nebesa akare gokoa emoti igo obogima bwago nobwamana. Ache teiyo omonto akoebesa lakini anya gogochanda anya gokoa stress. Namotigire pi naki nagotebia Afadhali inche. onyore omosacha otabwati ebesa lakini omosacha oo moraigwanane. Ondigirie obororo ondire ondagerie obororo ong'itire obororo yaani gaki tinteti ko nonya okomoigwa gaki tonte Afadhali omosacha omotaka lakini omorembe. subject. Omorembe obe enyomba, nagosorora nya nyabokobete ngogokurera ase engencho yaye nabo nkamoisiko ominto. Nabo ogokora iga, nigo gwakure inche Namwakere chisimi, nachire komwakera chisimi, Ende antebi rituko buya ria kare nyanchama. ataragokwanera. Rituko ria gatato, antebi igoro ya nyanchama oyo inche toti, bono naende namotiga, yaani bono nari, gaki omosacha oyo gaki gaki bono namotiga. Ngogoetara okwo, bono rigia buna iga iga nkwagete gose nomoro agwagete, nonye namani obwate eneene. Gose naye nagotebia namotigire. Inche omosacha oyio nantinteti komoigwa, nonya nokomoigwa, yaani gaki, nimomera nere para iga. Lakini edecision eye kwamekire nengiya yokomotiga. Aye yaani nagwakeire chinkobi by the way tiga noche Na edecision make eye kwa decision. kwabeire omong'aini sana. Ah, inche omosacha Aye oyio gwekonyire. Oria yaani Abasibwa akong'ira gotaete ere. na abange nende Abange abaya. abasacha bantagete babwate chibesa, abasacha bare Abaya. abaya. Omonto natware ebesa gicha omorembe obo. Lakini nyanchama ere, abwo noo babegete, aii, Buna moroche na nyanchama, abwo noo bono bankorete pi. Tiga yaani inteti tu otige, rero amatuko abere atato otige Are rire atato omobwone. baba nonya ne chisimi tari Eh? kobogoria ntebi. Oroche omosacha otari gogoakera esimi, omosacha abwenerete agoakere nonya ngatokane rituko eh, mogambe, oroche naye Nonya okonya ndimo. komorigi, nagoakera eye nonya ndimo naki, gaki baba bwakire rituko rigiya, at least yaani nabo okoigwa, lakini bono ndoche tari gogoakera simi nonya ne rituko rigima. Noroche? Noroche ng'a oyo ogoaka esimi? Aya, talking of the devil. Bono ki okora nkobwate ore? Komoramani. Eh, murame, yaani murame, motebi nare omoriri ense engima, motebereri, motebi nare omochinga, motebi mwakorani. Rora. Mm. Mm. Eh. Aya, esimi yasaregete. Inche bono omanyete ng'achete nkabea babe. Yaya okong'aina, okong'aina, na nyanchama. Sawa, inchuo aye, nonde nyomba, na inche ningwanchete. Baba, otabere gocha tokwane. Eh? Soka baba. Genda okonyora are iga naende tochake koreta obokong'u. Genda baba. Oyo aye tokwane kogwakera nde esimi. Nyaboke. Kogwakera nde esimi. Nyaboke. Kogwakera nde esimi. Gose ngokwana togocha. Okwana mogocha gokomoroka buna ere gaki nyaboke lakini nki egokori. Kaga iga. Eh? Aye nkogwakera nde esimi. Genda. Nyaboke lakini nki egokori tari bobe nyaboke nki Omanyete naende omanyete tagwancheti gakonyora ne chishida. Ase inche amete ngogoteinde ekeene nyaboke. Aye genda nkogoteinde buna togokora. Ngwatamwakoranie. Genda rende aye. Nyaboke ngote gwatamwakoranie. Gwata genda, ah, ah. Tari gwatamwakoranie. Yaya gakonyora naende yachakire Nyaboke ngote koba. gwatamwakoranie bambi. Nkobere ebikone. Nyaboke ngote gwatamwakoranire. Genda. Igo omonse risinche omosacha ogogoita. Aye, aye gaki aye.